Kolompiri kames? Te avile o šavore amenca, šaj ves de jekh gono patati, 10 kili. Taj nakhas kaj o gavutno te las thud, khil taj ćiral. Si jekh njevo so fora anel but lašo kiral. O avera kherutne, sar o lon, o gujarno, o morja, hi tut? Va, lon hi man, pale šukar avla te las jekh gonoro. Agor dinjol sigo lon, gujarno hi, morja amen nakhas but. Laše hi tade maseha, sadeha, numa nakhas but kasavo. Amen o mas khas les, pejko ja roj. Zumi na tado sado. Zet? E šalateke va, ačile trin štar rovja ande glaža, musaj te kinas zetujengo zet. Vov hi o čačo zet, e zetengo thagar. Va, somnakuno zet hi, pale šukar hi vi e kolzako. Taj o mas? O mas, sa kadala muja hi te las gurvano jekh baro kotor, te pekav ando bov, duj trin var te khas. Les vi jekh aver khanji te avel amen rezerva. Ko žanel, ko šaj avel, šukar te arakhas goja jale te pekas kolompirencar. Va, taj me angjom tumenge šuke goja, thuvjarde, so kerel amaro pašautno ke Bistrica. Hi vi jekh kotor čamp, taj thulevas e kakoske. Žanav so čajo leske, hi opre ando gono. Dikh, avel o brišint, av te kidas o gada te na kingjon, taj sidjaras te kinas. Puri, šaha, morkoja, španjaki, brokoli, na les? O spanaki hi but kuč akanak. Les 2 kili, a ikjol tuke burra jekh mus te khaben. Haj ušči šej, ušči te kidas o gada. Le e tamle zeleno balai e plastikoski. Me kidav so šaj ande kadi bradji.